Welcome to today Fresh Manna. Arise and shine. Isaiah 9 verse 2. The people wey dey waka for darkness don see big light. Those wey dey live for place wey get serious darkness and shadow of death, the light don shine on them. Believers no suppose to remain for darkness, as 1 Peter 2:9 talk. We be people wey God choose and call out from darkness to come inside light. Darkness na the state wey dey be say no light dey there at all. Na night, secret, place wey dey shut down, blindness, evil, punishment place, and spiritual word for people wey God don cast off, eternal punishment or loss. Plenty people dey stumble for darkness. Some no dey sabi well, some don dey lost, some no dey sure of where they go. Many don choose by themselves to remain for darkness because dem believe say God no love them, or dem no deserve light, or dem dey enjoy the pleasures of darkness. Why person go choose to dey darkness when God glorious light dey available? That na deception. God sabi light say e dey important well well. That na why Bible start with God talk for Genesis 1:3 to 5 say, "Make light dey," and light come come. God see light good, and he come call am good, come separate light from darkness. Between God setting light, mankind come decide to step back to darkness. Now, people dey waka for darkness, dey lie and dey do bad bad things. Dem no believe, dem no accept Christ as Lord and Savior, and dem reject Holy Spirit. People like dem wey no gree accept the Lord invitation for Isaiah 2:5, wey talk say, "O house of Jacob, come, make we waka for God light." The Lord still dey call us make we comot for darkness, come shine for im light. But we dey resist. Why we dey stubborn to follow God? God get reason for everything. Na for im glory and make we sef for benefit. One reason wey God want us to comot from darkness and enter light dey for Isaiah 60 verse 1 to 3. It's make you arise, stand up, comot from all wahala wey dey hold you down, rise comot from sorrow and bondage. Make blind people get eye to take see beyond the spirit. Make all closed door come open for you. Make every secret treasure come show, shine. Make you dey enlightened. God light don shine on you. Light inside you wey fit affect others. Light wey go show God glory on us and to separate those wey belong to God. Light dey give revelation and wisdom. Some of us don stay long for darkness, and God dey tell us say time don reach for us to comot from darkness into im light. Any darkness wey we dey face na Satan way to use veil to take hide us from God love and the plan and the grace wey im get for us. Darkness na chain for many. E hold dem down, stop dem to move forward as soldiers of Christ. Na hiding place wey no gree make our gift and grace show for kingdom work that. But God don deliver us and still dey deliver us today. Just like God rescue im people wey dey slavery for Egypt for darkness for Exodus 6:6, he still dey deliver us from darkness, from Satan and evil power. Darkness na excuse for not following God well. Many dey use am like crutch to balance desire, but sabi say God light dey on us, as Psalm 18 verse 28 talk. God don deliver us according to Colossians 1:13. Time don reach to comot from darkness and to enter God light. Make you come ask yourself this reflection question. How walking for darkness mean for your life or your community? You don ever feel say you no dey worthy for God light? Which belief or experience make you feel like that? Which part of your life need God light to shine brighter? To you, wetin shine mean for crooked and twisted generation wey we dey now? Make your prayer come be, "Father, help me make I waka for your light, your well-lit path for this crooked and twisted generation. Give me power to be light for this generation, clear, bright, and full of your grace. Make my life shine your truth and love. Make I fit shine as light for other people. In Jesus' name na I ask. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message for your platforms and with your contacts to spread the word, or sow a financial seed to help us to continue the work of the ministry and to reach more people for Jesus. Follow the Fresh Manna channel dem for Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.